Bira do ɲen. A baka yille ɲema maro. A ga koho ɲige hon pankangen hube. A ga kunga koho be di. I yige hon pankangen hube. An ne bagandini kengen. Yige ho ɲani xalisi heti. Soron da hay me i do debe ŋa sahanta har sasa miside yogo ti tendala. Ti dala nu tammi. Keni gare ɲi. A do na soron na bure ɲi ga garen. Dala nu tammi. Dolari tammu. Sere bane. Soro tammi gana ke magana keme dala bagandi. An ga na daga maron kobo. Anta, anda gobo ana na teri dala bagandi. Tanjikke dala bagandi. Soro tammi maro. Anda gobo ana na kiɲe tanjikke dala. France ke ma sebi, sebi euro. Voilà, sebe ni yere, woyri kun xalisin cegente ni siri da, dinan ta hoy kira. Dala ŋa sasa. Ho kebe, ni nger no kunu meni meke, tenda la kiya. Na ɲille gilli na ko sorondan. Na ko mi koronu. Ken soron xalisi ɲige ɲe garen. Lagara kota Alla, almami sugeri kenya lagara kota Alla tillansirnde. Sikka sunte di, woyri, ayogo, ayogo ni yonkilingu batte ɲa. Wona to nko me danga. Tammeni me sine, sino tammi do ho ke ga, ke higa sirkile ne ke debe noxondi. Har sa kun ŋalimami nuti kun ma ken pam. Ken ni gare ɲi. Inno kitabun dini hay. O hajunte. Geli hin pinna kurumbanga ɲonati kitabu ma sanki siri hala, tuwaxu ma sanki siri hala, amaro toru gebo de hala. Ko ga lenki be sino tammi do ho ke diga mbane ga ke debe. Har sa tu kun ma ken pam. Gare ɲani yonkilingu batte ɲani. Xoron ken Alla. Tanjikke dala ma 25 dala, tampille do dala nu karagi ga soro tammi maron baka. A ga na keme dala raga ken kama. O ga ke xalisun xota be. Corona me torande ŋara. Almami su ga ɲana lenki duna noxondi. Duna bango ba WhatsApp ndi sanki kat hadamaren men cu kati haranga arabin kambu cinne atu lenka anda sahante ŋeri. Nanti tuwanu nti anta tellan na bagandi. A fogo WhatsApp ncu ya bango ba, a vidéo nda sahande nda hontana kannen damben cu. Almami su ga kamma, an ga Europe, an ga dun, no kusa, an ga Amerique, an ga New York yero. An ni yonkilingu batte ɲi. O na tanda kena la, lagara kota Alla wa tellantirni. An pa soron xalisi ɲa daga ɲa fu. Almami ko soro ko. Soron tetu, intetu. Intetu sa, intetu, intetu, intetu. Kam moxon sere ŋa tan, 25 dala ga n pa du turu, an na daga keme bagandi ke. Ke ŋa ken to. Anta tu. Yelli ga te xima. Yelli te xima, yelli ga na ken to xima ke. Wa, ken xa, bonen pay non xa. Ite xima ni. 5 pound an sere bane. 5 pound jonko laga kamanga. Gelle xima, har xima nganca. Pound karagi, ken ɲan sere bane. Pound karagi gemme minimi. Sorongo bo ngana maxa yimme a jonko na tallal no. Lo bitigin, lo o africain bitigin ku hohod. An nan tirni. Soro karagi ni ke maxa. Amaro ngemme minimi. Pound karagi karagi. Xalisi buccinani ke ɲa bagandi. O na sigi yere xadi. I da woyi ti tangana ɲa xima ŋa ti, tangana ɲa maro ŋa ti soron ta bulla. Kendi soron birene ɲiɲe ɲaye. O na tirni soron ta mulla. Wuri soro ku i di ɲiɲa jura ɲa i ga, i kanundiya. Lenki wurondi soro ku ni ɲiɲa jura ɲa i ga ni kanundiya. Ti soron ta mulla. Keni gare ɲe, soron ta mulla, soron xa birene i gande ɲe. Kan moxo no ti kafirnun ta, kafirnun bara Alla xallen ŋa. Kafirnun ŋa koyen xasondi daga chrétienu wa nasaranu mbetiranu ŋa. Xaso i noxunu yogo no di, ho haw o wurere 148 yere, gankan kosiya. Xasondi tanu hilli, har silamini yogo no a telle i gande ŋutuno ŋa xaso. An ni a ra ɲa gilli gelli bloc ma bloc. I ga telle yogo na sikkino ŋa lere ma lere do ho sare a ra ŋa kiɲeniya. I ga i gande nduku. I di sariyo lemu i na kina ŋa nda na daga n kandi. Tro kunu ɲallini na la jurumu na kini hadamaren mu ŋa. Kahirinu ŋa telle, har silaminu ŋa telle i gande ŋutuna ŋa. Xason su ta hillo. O ku sinendi tabane, o ku kora kinni, o ku kora hera ɲano ga kinni soron. O baraba mo koriya. Xasondi ta hillo, sinendi kendi tanu menu. Xasu tammino hillo. 25. Sinen. Soro ŋa xecce i da daga maga konto. Ma silaminu ɲogonu ga daga no nan daga yigande ŋa. I to kuna kini silaminu ŋa xaso ndi, sine ndi tabane, o ku konto ken. O bara. Wallahi o bara. O bara. Abu Hurayra ɲi windi minna so, minna mudun karan. Minna mudun ŋa jurmini. A jinna ngeri, setane ngeri na minna, a ga kamana illen xenta Abu Hurayra ta geri daga, a ga ti ŋa tella an pinki ɲandi faren. A ga ta da ŋa toxo no ŋa na hoyo go kina ŋa. A ga Ayatul Kursi kine. Tana an ga na xara wurondi setane ta tinto na ŋa. Abu Hurayra ta ɲi meni illinda be tangana ke ŋuro. Minna mudu ɲani. Ken minna mudo, Abu Hurayra a ɲa tangana mina, a ɲa tangani kaɲa de. I geri jurumu na ko hume no be Abu Hurayra ta ɲi wini no ɲa. A di wira ŋara nan daga wino ɲa, a ga minna mudun korosi. Meniya, wari faren tan ci, a ni na ganin ci, tan cigi do ke, o do ke ga sankin nan kini i kini ranu. Ken di jaga yimman ko golle ŋa ga maxa, minna mudun xibaren. Golle ŋa ga maxa. Almamin golle ŋa ga maxa. An ke ŋalmamin xawa gillan nan cigiya. An na soron pointa, an ni kine, an na toxonun ca, kasi do, kasi do, kasi. Minna mudan pay, xa sigi da i magan canki nan kiɲi kiɲe ranga kota. Soron nenga. Ayo gono kana daga dippa kompendi. Masalle nga dangi, inta wutu na kini soron. Meni Allan kannan bera uni. Ke su na sebetindi, ŋe ti soron ta wutu. Salle ndangi halla gana ra dippante ɲera, gana sege nanti soron ta mu. Horon ceberi. Awa, an ken be geni ga hiti almami, an peti manke. An ga hinnanja, an minna mude bagandi xalisi, an ma minna mude bagandi. An ma minna mude bagandi, a haqqe makanu bakkan kamma dan kadun ko. A ma ganu bakara kamma, a ma minna mude bagandi, a ga sadaka ɲa bagandi. Hara ga na ɲa wujine dalai. Faren Allah ne tuba marane. Allah ti faren na kiɲando wona bagandi ige honga. O kuti ayi, Allah ken ta taxandi moxon to xalisi ɲanto su ige hon. Allah hikiman xore ɲa. Sere yogo da, an ga na minna mude lokon kitendi ti misigine ɲen. A wate laro sigireti nda kan ŋa wine. A xalisi man xoni. A yogo da an ga na xalisi man la kitendi. A wate laro batrampo yogo da a kore ŋa wini dulle. Xa ŋa na ri marumboto ndo pakani, ma marumboto taxanden do pakani. Awa yagunu nanda ke ŋa ga ti a ɲaana xalisi ma. Allah ni hakimu. Allahu a'lam, antum a'lam am illah. A ga ni xeerin tu soronda ma Allah ne. Wala, on daga day. A ti faren di ferla soron kamma. A hagar soro ku ko. Silamin tuwani. Hari turinten ga an kandi. An nan xawa a minna muden bagandini. An na hangan kamma moxo be, a minna muden ferlan kamma kundu ɲeyi. O nan korona an du rogoto. Allah xalle ŋa na ro, o maxa soron xalle la noxo. Ke duna on ta toxoyro, o tele laxara. Saro kinga, be suni barancen na. Xa yimman ko birenu golle ŋi maxa. Golle ŋi maxa. I wi yaxon texe nan tere hini yogondi. In kenallay. I maxa soro ku linŋun korosi hincude. Noqu yogo an do soro ku wolle me. Noqu yogo an do soro ku gajaŋa. Noqu yogo soro ku nan gajaŋa. An na toxan tonŋun kamma halle hu benu ga na hamu kun na ri damba. Dinan ni kiya. Faren ti sallallahu alaihi wasallam. A ti malaki an nu liya kan kane ti sehe me danga ti banen ti banen da. Inna Muhammadan farqun bayna nas. Ti Muhammadu riya na soron patame. Awren mene. Tondun ko na wara do Muhammadu yonkilun batano na wara di yonkilun. Ken di jaga ma soro kun pete a na ɲa groupe nu hilla. Ku benu ga ti tonŋu i na daga kille. Ku benu ga ti gare i na daga. Allah nti kapame abada mo ga kiɲa alqiyama kota. An ga na tani kahume an ke ɲima ɲana ga, an ga rono garendi. Laxara kota an na daga kiten ki. Maxa daga soro linŋa honcu. Sahare sunte an soro ku bogono bakame. Ma ken ga an na ɲa xonna sogo ŋa laxara kota. Digame ke hayra. Allah ga na famundu.